Ilitum jutang jubat elam eki porom puthi. Lason sak thaksi ilitum Karbi akhei along asitin adhorom isi khei kangthim pulo pute, pindeng sumpot pen danglo, jutang jubat aron atang ilitum do. Lason thak thaksi pini nelitum News 24 Karbi Anglong ahin pen Disama nong 2, Samin Hanse along nelitum dak News 24 pen nanghumri ponlo. Si bangso adim nelitum thek ponlo lake ningkan isek pen kesung keboi lamki lamphok abur apen pen kejokji aphan, lapen choklem me chodam meji aphan, pen ningkan isek, pen ningkan ejang kejokji aphan, mate ansose ephrang klaret klarbor kedoji aphan nelitum News 24 ahin pen Nama clear bola. Dak nanghumri si thek pon longlo. Si non nelitum thek pon arju ponlo nang, pini PPSC karkli lo ma, lapen dethan thili murti murton langroi langjeng arnam aphan kopi koson pensi alanglitum kachethan dun ma, kachepame dun ma, lapente laso angthek non kopisi nangklang ma, mate arnam ekethan kopi ko-an me ma, laso aputhak ilitum kachini pon, chini aphan bor-i pon nang. Nelitum along do, bangso arong asar rup asar ilitum along do, lapente kurusar atum ilitum along do, alanglitum ahin pen ilitum bangso alam aputhak ilitum chiniji aphan bor-i pon nang. Bang, aphrangsi ilitum alangli rong asar lo, rong asar ahin pen ilitum kachini aphan bor-i pon nang, nangli non pine ningkan isek ningkan ejang meji aphan, chokji aphan, choklem meji aphan, chodam meji aphan nanglitum bangso arju ponlo, arnam arni kethan. Labang ke sar, nelitum abang ke ningkan ko-an pen nelitum ta laso athan kili nelitum chiklem pon bomlo, chedam pon bomlo, inglong kiri. Nelitum kiri pon do, Disama ta chepon, long kahai de chepon. Lasi nelitum ta jo, neli ta akurusar mane neli ke ahokpet abang ke neli akurusar nong he. Ta neli ta buri sere neli ta chethan pon nangkok pate ma. Lasi neli ke ahok non pini keklem abang ke ining rengno ne, ining samjin pensi non arnam ta bang ethan. Hemphu ta chepar-e. Mukrang abang parvi, Rasinja abang par-e. Lapen inglong kiri abang ta chepar-e. Bi abang mate aphu parvi. Labang te de. Ang pen dak Disama abang mate neli ta pula neli deng alen chelang nangkok te ma. Lasi neli abang ke ahokpet alam non neli chethanlo. Long ke abang ta ke par-e. La thanpi an ke neli si ke-orderlo. Neli agang. Laso aputhak ke kimi uma ma keheno uma. Labang mesen sa, labang ke dhormo alam pensi non neli nangthanlo. Lakai mesenlo. Kachina ave, kachidip ave. China phlu, chidip phlu, langthe, chidip phlu. Labang ta ili ning chereng do. Non pini arnisi ke ajat akhinde thai ave. Labang pakka. Neli ke ning charonglo. Rat aphan ta neli laso alam si neli chethan pon. Non nanglitum thek pon longlo, arju pon longlo, bangso havar along ilitum Rongker Karkli along bomut bokan kopi koson ma ke ilitum arjulong kronglo puthot, arju pon thulo nang puthot chiniji aphan ilitum bor-i pon nang, ilitum angko, ilitum along kurusar dothulang, alanglitum ahin pen puthot kachiniji aphan bor-i pon. Stand, stand. To. Te. Penang bomut bokan pen danglo. Hemphu, Hemphu, nanglitum dak Hemphu, Mukrang, Rasinja. Bomut bokan kopi koson. Olhai bang, nang. Klem lo, ni sen ma hino ma. La Hemphu pen. La. Kethan Mukrang Rangsia si neli ke ke-o. Bomut bokan abang ke nelitum ama Hemphu abang ke kepar-e. Lapen Rangsinja abang ke keparvilo hala Mukrang ta kepar. Non puthot ilitum chini pon thulo je Hemphu ase koson ma bomut bokan kopi koson ma ke ilitum non arju pon longlo, alangli kurusar ahin pensi ilitum aphan klardak alam pachini ponlo. Puthot ilitum arju pon thulang, puthot ilitum along kurusar dothulang, alangli ahin pen puthot ilitum bangso alam aputhak, mate bomut bokan alam aputhak, bangso Rongker Karkli ko-an me ma ko-an heno ma bangso alam aputhak ilitum akurusar along dothulang, alangli kurusar alanglitum ahin pen puthot kachiniji aphan bor-i pon thulang. To lasi. Neli ahin pen abangke, neli abangke thekthek pi kali kere pi kali kuru kulak dolang, same jakong horang kerapdun, lasi neli abang inglong kiri si dunlo, lasi Bumun Mukan amesen, ningkan kone dolo ke, kecherapdun, jakong horang kerapdun ta, lasi so kedamtang an ke, minu mina pining abangke neli ta, hanve ta, pu abang, kachingtu pamelo, keparvilo, vo abang kepar-i ma par-i nyok chini. Par-i. Par-i lagi. Lasi labang ke neli ta non iplang ang nang chini, ta kedamtang an ningkan kone do neli, jakong kerapdun, horang kerapdun ke, maju maya thangthe bu, boi be sungse non choklem bom, chodam bom ta an nelitum don pharo don subi arat kedo ta, lasi non rengdok prulo reng. Okay. Laso sisik odun, ta abangke longle hi ipsi pu. Sitame non abangke neli abang chepathadamlo, kepachundet pu abangke neli tame mangmun ason, cheman ason, neli hemsor keso ajoine, neli 31 arni ke Diphu damji pen, 4 arni si neli hem chebak, ta neli cherap chitudun pen, neli dak kam jam pa-undun, ta pini dak Bumun Mukan kuti long-et pen neli ni rongpik. Lasi ahoklo ilitum cherap chitu nangpo, cherap chitu te pusi kuchun nangpo, lasi neli ajo thon me nanglerok pen neli hemsor sode sitame neli lahai akam Rongkerok aphan pu, than thili aphan pu pachundun, pinser me, klemdun damdun lasi, ansose. Nanglitum, non abangke ka channel tong pini do na channel kuti do la, itum aphan pathak lo ko. Laso ta ilitum ta ansose aphrang ke pu pusi neli jingchorong. Kali Bumun Mukan koson. Neli ke oro Bumun Mukan abangke lake, pi abangke lake, keparvilo. Parvi. Parvi pame, lapen thak abangke la abangke, kethak to, ko lake, khalang itu lo, labang, lasi, ani kelating. Lasi neli pudamji. Je neli pudamji. Thak abangke amuthe ulo. Bo tame amuthe athethang lo. Tame choklem pli de cholongle. Amuthe u, kali u bale so, kecholong kali. Laso alam pusi amut abangke pakappi lasi. Dak non Disama area sitame non sarme nang se sikari nang se rong sitame choklem chodang lo pen non pini si kerengdok ini do, kuti do laso pusi, si choklem nang pu chodang pu laso si bathak ni. Puthot ilitum arjupon thulonglo, ilitum akurusar. Ilitum akurusar ahin pen puthot alanglitum mesen me-et mephunji pusi alangli ahin pen paret parborji pusi alangli ahin pen Bumun Mukan nongthan pusi alangli ahin pen ilitum, lam longlo mate keladak alam arjulonglo puthot ilitum isi khei barim dhorom barim lake hako pen adhorom barim. Lasi ason thakthak si ilitum isi, khei along isi akhei pulo pulote aron atang kenangsot. Lasi aron atong nim rokom jutang jubat alam ki porom puthi pu ason thakthak si kenangsot ajoine pini bangso havar along sitame adhorom mate aron atang kachinghon ajoine pini Rongker karkli asai dengponlo mate than thili aphan kacheparju mate, than thili aphan kachepame asai dengponlo, ponlo. Lasi pini asai angkung ke anle ripon chek nang, mapor mesen ahut puthot ilitum News 24 Karbi Anglong ahin pen ansose nanglitum aphan paklangponji. Camera person Edmerson Kramsa cherap chitudun pen birta pangdap pon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.